setiap tamadun besar akan sampai ke waktunya. Sriwijaya, empayar maritim yang berkuasa berabad lamanya, mengawal laut, menguasai perdagangan, dan menjadi mercutanda kebesaran dunia Melayu. Tapi seperti ombak yang pasang dan surut, tiada kuasa yang kekal selama-lamanya. Pada awal abad ke-11, kilauan Sriwijaya mula malap, dan dari reruntuhan itu, lahirlah satu nama yang hampir dilupakan dunia. Namanya Dharmasraya. Tahun 1025 Masehi, tentara dari selatan India, di bawah pimpinan Rajendra Chola I, menyerang Sriwijaya. Palembang dibakar, pelabuhan ditawan, dan empayar yang pernah menguasai Selat Melaka rebah di bawah api besi. Namun di tengah kehancuran itu, masih ada jiwa yang enggan menyerah. Sebagian keluarga di Raja Sriwijaya berundur ke hulu Sungai Batanghari, meninggalkan lautan yang selama ini menjadi nadi mereka, dan membina kekuatan baru di tanah pedalaman. Disitulah berdirinya kerajaan Dharmasraya, pusat baharu bagi marwah Melayu lama. Nama Dharmasraya mula muncul dari batu prasasti Padang Roco bertarikh 1286 Masehi. Ditemukan di hulu Sungai Batanghari, Sumatera Barat. Di situ tertulis, Arca Amogapasa dipersembahkan oleh Maharaja Kertanegara dari Singgasari kepada Maharaja Diraja Srimat Tribuwana Raja Mauli Warmadewa di Dharmasraya. Itulah bukti keemasan yang tidak dapat disangkal, bahwa Dharmasraya bukan sekadar nama dalam hikayat, tetapi kerajaan sebenar yang diiktiraf oleh kuasa besar di Jawa, Singhasari, dan gelaran Maharaja Diraja, Raja segala raja, membuktikan kesinambungan warisan Sriwijaya masih hidup di dalam darah Dharmasraya. Sriwijaya adalah tamadun laut. Dharmasraya pula tamadun sungai. Sungai Batanghari menjadi nadi perdagangan. Emas dari hulu Minangkabau, Damar, Kabur Barus, dan Rempah. Semuanya mengalir ke pelabuhan-pelabuhan di pesisir timur Sumatera. Walau berpindah ke darat, Dharmasraya tetap terhubung dengan dunia luar. Catatan arkeologi dan pengkaji seperti George Coedes, De Kasparis, dan Pierre-Yves Manguin menganggap Dharmasraya sebagai Sriwijaya baru. Sebuah kebangkitan semula kuasa Melayu setelah kejatuhan Palembang. Mereka bukan sekadar pewaris tahta, tetapi pewaris marwah. Seperti Sriwijaya, Dharmasraya masih berpusat pada raja dan istana. Raja digelar Srimat Tribuwana Raja Mauli Warmadewa, gelaran yang syarat dengan pengaruh Sanskrit dan Buddhisme Mahayana. Namun, ada tanda perubahan. Catatan setempat menunjukkan pengaruh adat dan budaya Melayu tempatan semakin kuat. Pusat pemerintahan berpindah dari kota pesisir ke pedalaman, tanda penyesuaian dengan dunia politik baharu yang lebih berasaskan daratan. Tahun 1286 Masehi, Raja Kertanegara dari Singhasari, Jawa Timur, mengirim Arca Amogapasa ke Dharmasraya. Bukan sebagai penjajahan, tapi sebagai tanda persahabatan dan diplomasi. Kertanegara, dengan cita-cita besar menyatukan Nusantara di bawah gagasan Cakrawala Mandala, mengiktiraf Dharmasraya sebagai kuasa penting di Sumatera. Hubungan ini menjadi bukti bahwa dunia Melayu dan dunia Jawa masih saling menghormati dalam satu jaringan kuasa yang luas. Tapi masa terus berjalan. Singhasari jatuh pada 1292 Masehi. Dan tak lama selepas itu, bangkitlah Majapahit di bawah Raden Wijaya. Ketika Majapahit menakluk kepulauan, pengaruh Dharmasraya mula pudar. Wilayahnya menyusut, kekuasaannya hilang, dan akhirnya terserap ke dalam kerajaan Pagaruyung dan Melayu Pasai. Namun roh Sriwijaya itu tidak mati. Ia berubah bentuk, menjadi akar kepada dunia Islam Melayu yang bakal lahir selepasnya.
Akhir abad ke-13 hingga awal abad ke-14, gelombang Islam mula sampai ke pesisir utara Sumatera. Para pedagang dari Gujarat dan Arab membawa agama baru. Dan kerajaan Dharmasraya yang semakin lemah melihat perubahan itu sebagai cahaya baru. Dari sinilah muncul kerajaan-kerajaan Islam awal, seperti Samudra Pasai, yang menjadi jembatan antara dunia Melayu lama dan dunia Islam modern. Sriwijaya mungkin hilang dari peta, tapi marwahnya tak pernah padam. Ia hidup di dalam darah Dharmasraya, di tebing sungai yang sunyi, di tengah hutan yang menyimpan rahasia sejarah bangsa kita. Kerana Tamadun Melayu bukan sekadar nama, ia adalah roh yang berpindah dari satu zaman ke zaman lain, menyala, walau hampir padam. Dan begitulah jejak Dharmasraya. Sebuah kerajaan yang menjulang tamadun, meninggalkan warisan budaya dan nilai kepimpinan yang berakar dalam jiwa Nusantara. Setiap istana, setiap pedagang, setiap rakyatnya membentuk cerita yang kini menjadi cermin bagi kita memahami akar dan identiti bangsa. Jika kisah ini menyentuh hati dan membuka mata kalian kepada kekayaan warisan kita, tekan like sebagai tanda sokongan agar jejak-jejak sejarah ini terus dikongsi. Dan jangan lupa subscribe, supaya kita bersama-sama menelusuri lorong masa, menghayati hikmah nenek moyang, dan terus memartabatkan warisan Nusantara yang agung ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Mari kita pelihara sejarah, hayati nilainya, dan bawa ia ke dalam kehidupan kita hari ini, agar warisan ini tidak hanya menjadi catatan, tetapi sumber inspirasi untuk generasi kini dan akan datang.